بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sinalam ku su langun sekanu a manga Bangsamoro a pamakikineg. Pagilay sa kanu nia ba a live tanu. Pangenin tanu sa Allahu Ta'ala na enggan tanu nin sa mapia a bagi sa dunia akhirat, endu taufikan tanu nin sia sa kanu makagkapia sa lekitanu. Ya tanu nia bitiala saguna, atawa ka topic saguna, na ngin i manga sabap u katuturu kanu taw, amengka enggalebeken nin intu ba a manga sabap, na ngin menem i manga sabap a katadi nin, kasibay nin. Nia ba a topic atawa ka pembitialan, manga pagali ku a manga Bangsamoro, na dikena bagu kagina madakel bun den i kapembitiala, nu entain a pembitiala sa kanu manga suled tanu, manga ulama, ugaid a da den bali nin i kasusun tanu atawa ka kambalingan tanu pembitiala, kagina ped bun i nia a maudu balapantag a benal kanu uman i isa a taw, sia sa kanu kapagagama nin. Atawa ka ya maitu na su nia ba i pedtalun a katuturu, di kasibay, na ped i nia a pinakabalapantag a benal kanu taw sa taman sa di pan matay, na ya den dait salkanin na makadtigel sekanin, sa ya maitu na matuturu sekanin sia sa kanu endaw i tuturu nu agama, na makatangka menem sekanin kanu pedtalun antu a katadinan. Na unan di tanu pangkabunan, na nia ba pedtalun ba nia a manga sabap katuturu atawa ka katuntul u taw sa kanu, ya nin katimbalan, sia sa kanu bitikan nu agama, endu su kasibay nin atawa ka katadi nin sa kanu bitikan nu agama, na manga sabap i nia a pinangumbal nu Allahu Ta'ala, kagina upama ka su Allahu Ta'ala katuturun nin su entain i pegkiugan pedtuturu, na matuturu endu di matadin. Na ya nin manga upaman menia na mana bun langun a nggigisaban na binawi nu Allahu Ta'ala, ugaid na pinangumbalan nin sa sabap. Ya nin upaman, upama sia sa rizki, na upama ka rizki anan na su Allahu Ta'ala i pedtiakap sa rizki. Na ugaid na di menem masut sa di nin kanggalebeken su manga sabap nin antu. Kagina inumbalan nu Allahu Ta'ala sa manga sabap sa ya maitu na pamantiali ka, ha, pangangawig ka, bisnis ka, ya nin katimbalan na panuntul ka i ukit a manga sabap kakua sa rizki. Na maitu ba i manga sabap na manga salakaw sia ba, nia ba pembitialan. Na su katuturu mambu nu taw sa kanu agama Islam na benal, langun a nia ba, maitu ba sa pedtalun antu, langun a nggigisaban i kapedtuturu, kapedrizki, kapaguyag, kapagenggay sa bagi, endaw den san, na lu sa su Allahu Ta'ala i pedtiakap lun, biyadihi, lu salkanin Allahu Ta'ala. Na ugaid a nangumbal sekanin sa manga sabap, entu ba i enggalebeken nu taw, na lu ba makadsabap i kapedtuturu nin antu, atawa kapedrizki nin, atawa ka endaw san, na nia ba i pembitialan tanu nia. Nia ba aden antu a ya madtalu na uman i isa na dikena ba, upama su Allahu Ta'ala i pedtuturu, taman sa aden pan ayatan a pidtalu nu Allahu Ta'ala, "Innaka la tahdi man ahbabta, walakinnallaha yahdi man yasha." Sabenal-benal ya Muhammad, na tig u Allahu Ta'ala, na di nengka matuturu su kalinian nengka pedtuturu, ha? Umengka di miug su Allahu Ta'ala, ugaid a su Allahu Ta'ala i upama na pedtuturu kanu endaw i pegkahandan nin a pedtuturun nin. Ya nin mana na, ya napaham lu, na su Allahu Ta'ala bun i tidtu-tidtu, ugaid a minumbal sekanin sa sabap. Na nia ba sa natembu antu, maitu tanu sia ba i madakel i embalangan nin i manga sabap a nia a pinangumbal, upama na pinangumbal atawa ka inibetad u agama tanu agama Islam, a lu bun kinandutanan sa kanu, ya nin mana pangitaban nu Qur'an endu su hadis u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na su taw a Muslim, maitu ba sa bitiala ku antu salkanu na nia den ba i tidtu-tidtu a limu salkanin na amengka matuturu sekanin sia sa kanu agama nin. Amengka di makasibay. Tembu antu, di ku katawan u ngin a, entain i midtalu sa nia ba, ugaid a dikena bun hadis, ugaid a kadtalu nu pat a taw, sa tig nilan apia ngin kun i manggula nu taw, Amengka di makasibay kanu agama nin na da problema. Apia ngin i manggula nin, mamiskin, atawa ka endaw san kapasangan san sa kapasang, atawa ka endaw san i manggula nin, na asal di makapitas kanu agama nin ka ya nin mana na lu bun sa kanu katutuluan antu, ka di pakasibay, na da problema. Sa apia ngin a mataan nin. Ugaid a ya mawag, na amengka makasibay, di makatutulu kanu agama nin, kagina entu ba i problema antu ka apia ngin a kakinggat nin, apia ngin a kagkawasa nin, apia endaw san i kagkasaya, apia ngin kagkasaya na rangko nin, na di makangguna sa lekanin. Na sabap lu na entu ba na, ya bali punan tanu sa ya tanu nia pagan-paganay embitialan sa kuana na su manga sabap a katutulu. Amengka kapetan nu taw, na insha Allahu Ta'ala, na ya ba i manga sabap a inibetad u agama tanu a ya maitu, na su Allahu Ta'ala na upama na inibetad nin i nia ba sia sa kanu agama Islam, na nia ba makajaliu bu sa ayatan, nakaukit sa ayatan Qur'an, udi hadis, udi su kangadtalu nu manga ulama a lu bun kinandut sa kanu Qur'an, udi sa kanu hadis u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ya nia paganay a kadsabapan a katutulu kanu taw sa pembalinganan tanu. Ya nin mana i katutulu nin antu, katutulu lu sa kanu agama. Katutulu sa di matadin sekanin sa kanu bitiala nu agama nin. Dikena ya pedtalun sia kapegkatadin i maya katadin sa maya, uway nakasibay antu i sa da makayu, atawa ka endaw san, kapegkatadin sia sa kanu agama. Na ya pagan-paganay, na tig a binedtuan na Arab sa su'alullahi al-hidayah. Ya maitu na kapangeni nu taw antu sa Allahu Ta'ala sa tutulu. Su taw, su manusia babay mama, na ikaisa paganay a inumbal a sabap a katutulu sa lekanin, na mangeni lu sa Allahu Ta'ala sa tutulu. Ya nin mana endua sekanin. Endua sekanin sa Allahu Ta'ala sa tutulu nu Allahu Ta'ala sekanin. Di nin pasibayn sia sa kanu agama. Makatidtu sekanin kanu bitikan nu agama. Di sekanin matadin. Na nia ba na tembu antu sia ba sa kapedsambayang u uman i isa sa lekitanu sa lima waktu. Na makapila-pila nin kabatia i Suratul Fatiha. Ka uman i saka rakaat san aden Fatiha nin. Ka di kapakay katagak i nan ka rukun. Ya bu san kuana na aden san tindeg a da den sakeb nin. Ugaid a su Fatiha na di katagak. Magidsan i ya waktu i papegkatanugen, di papegkatanugen. Basta lima timan a waktu, udi na manga sunat, na apia ngin pan a kabatia su Fatiha. Na lu ba sa Fatiha ba antu, na dalem lu ba su ihdinas siratal mustaqim. Tutulu kami sa lalan a matidtu. Na entu ba na pangeni-ngeni ba entu, dua ba entu sa Allahu Ta'ala. Pangeni entu ba dua nga, pangeni sa Allahu Ta'ala sa matutulu ka sa lalan a matidtu, ya nin mana di ka makasibay. Na ya nin mana, na tembu anan, ya nin mana balapantag a benal i kapangeni sa Allahu Ta'ala sa matutulu su taw. Na ya liu lu, ka entu su sia bu sa Fatiha. Na su pakasenggay na kandua nengka sa tatap ka i kapangeni-ngeni nengka sa Allahu Ta'ala sa tutulu nengka nin. Allahumma inni as'alukal huda, wat tuqa, wal afafa, wal ghina. Ya Allah, na pangeni aku sa leka sa tutulu, endu pangeni aku sa leka sa gilek sa Allahu Ta'ala, u di nengka kagaga, na apia basa ta den. Sa indua nengka sa Allahu Ta'ala i tutulu nengka nin. Enggan ka nin sa gilek sa Allahu Ta'ala. Di ka nin pasibayn, abeg u pamilia nengka. Upama su kaluma nengka, su manga wata nengka, su ina ama nengka, na pangeni-ngeni ka. Yamung ka silan sa kapendua antu, kapangeni antu sa tutulu nu Allahu Ta'ala silan. Ikaisa entu, kabalapantag u upama na dua, atawa ka sabap a kapegkatutulu kanu taw, na su kandua, kapangeni-ngeni sa Allahu Ta'ala. Sa maitu ba sa pedtalun tanu a su Fatiha, na makapila kabatia. Ikadua, na sia sa hadis qudsi a nalabit, inipayag u upama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sa su nia ba kadtalu, na kadtalu nu Allahu Ta'ala bu na kuana sa kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tig nin, "Ya ibadi, i sekanu manga ulipen ku, kullukum dallun, na langu-langun nu a tadin kanu, tadin kanu. Illa man hadaituhu, ya tabia su entain i tinutulu ku." Tig u Allahu Ta'ala, "Fastahduni, na pangeni kanu sa tutulu sia sa laki, ahdikum, ka tutulun ku sekanu." Ya nin mana na, nia ba i paganay nia a kadsabapan atawa ka sabap a katutulu kanu taw, na ya nin mana na mangeni sa Allahu Ta'ala sa tutulu, sa endua, sa magidsan bun i ya nin kandua i upama na basa Arab den, atawa ka basa taw amengka di nin kagaga, na mangeni sa Allahu Ta'ala sa upama na matuturu, di sekanin makasibay. Iganatun sa upama na yabi pan u sa pagakhiran nin den, ka entu ba i minunay kapia nin a taw na di makasibay, upama ka di mapia makasibay sa di pan a nia pebpatay na yabi den, amengka ya den sa kanu kapatay nin antu i kasibay nin, ka entu ba i binadtuan antu sa tig ian a mawag a pinagakhiran. Na entu ba. Ikadua nia a kadsabapan na katuturu sa kanu taw, na tig ian a, tig a basa Arab, ta'dhimu nususil kitabi was sunnati wal amali biha. Ya maitu na pakaslan sa ginawa su kakapet sa kanu endaw i nayabit sia kanu Qur'an, endu su sunnah, hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a bitiala. Endaw i nayabit u Qur'an, atawa ka linabit u Allahu Ta'ala kadtalu nin, san ba sa Qur'an na upama ya bitiala i maya nia, na penggalebeken nia na mapia, na pakaslan a taw intu ba sa ginawa nin sa ya antu kapapagkasla sa ginawa, na itagu sa ginawa, pakikinegen, endu nggalebeken, endu untulen, ukitan upama, untulen. Na ped ba entu a kadsabapan na tuturu, a makatuturu, katuturu kanu taw, na amengka di nin paketuan, ya nin maana di nin pakanauten ka pakaslan nin su manga ayatan, ha, nu Allahu Ta'ala, manga su Qur'an, endu su hadis u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, endu nggalebeken nin kagina nia sa Qur'an a nia na madakel benal i kadtalu nu Allahu Ta'ala sa na tanan den pakatuturu sa ya nin maana mapia, na amengka itagu sa ginawa nu taw, kapetan nu taw na matuturu sekanin. Maitu bun san sa manga hadis anan. Ped den su kinadtalu nu Allahu Ta'ala, nadalem sia sa Suratul Isra, ya nin number i ayatan nin ika-9, tig u Allahu Ta'ala, "Inna hadzal Qur'an yahdi lillati hiya aqwam." Sabenal-benal, tig u Allahu Ta'ala, kanu nia ba a Qur'an, na ya nin pakatuturu na su minuna i kapia nin, minuna i katidtu nin, endu minuna i kapia nin na kumplitu. Tu ba i katimbayan ka ya pedtalun ba sia ba, hiya aqwam, na hiya millatu al-Islam. Ya nin maana su agama Islam den. Na namba i pakatuturu na Qur'an sa langkum den, langun den. Ya nin maana, never nu ba i katidtu, never nu ba i pedtalun a kapianan. Na ya nin maana, na upama ka entu ba ka pakaslan a taw intu ba sa ginawa, pakaslan nin sa ginawa a satiman bu a nia ayatan. Na ngin i kinengka lun kanu manga ped a manga ayatan. Na entu den ba i sabap a katuturu salkanin. Ikadua a kadtalu nu Allahu Ta'ala sa sia ba connection sa ikadua nia sabap a maped a kadsabapan na katuturu kanu taw na pakaslan nin sa ginawa. Upama na itagu nin sa ginawa, ka entu ba i pedtalun antu a papagkaslan sa ginawa, na itagu sa ginawa, endu pamakikinegen, endu panunuliman taman sa nggalebeken. Na ikadua ayatan, na tig u Allahu Ta'ala, "Qul huwa lilladzina amanu hudaw wa shifaa." Atawa ka hudaw wa shifaa. Edtalu ka ya Muhammad, i nia ba Qur'an a nia, Qur'an ba nia, na tuturu kanu silan antu a manga taw na maginugut endu gamut, tuturu sa kanilan, kagina amengka nggalebeken nilan na matuturu silan sia sa kanu ukit u kapagagama sa di silan matadin. Na gamut manem, kagina pakagamut sa kanu langun nu di nilan gaid katawan, langun na kadsabapan na kandua-dua nilan, endu katidpu nilan lu sa kanu manga galebekan antu makasungkang sa agama Islam, na makagamut su Qur'an antu, ka uman nilan pakikinegen, uman nilan ilen, na makatangka silan lu kanu entu ba kadsabapan antu manga subha antu, atawa ka di antu kangasabutan, atawa ka pendua-dua su taw lun. Na entu ba i ikadua. Ngin i paganay antu, kapangeni sa Allahu Ta'ala sa tutulu. Ka su Allahu Ta'ala i panutulu. Endu ikadua nia na kapakasla sa kanu manga ayatan nu Qur'an, endu su manga napamayabit u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a manga hadis, pakatutulu sa mapia, upama na manga galebek. Ikatelu a kadsabapan katuturu kanu taw, inumal u Allahu Ta'ala, upama na sabap, sa maitu ba sa pedtalun antu, upama ka tutulun u Allahu Ta'ala su taw na apia di bun galebeken i manga sabap a nia, ugaid a su Allahu Ta'ala na nangumbal sa manga sabap. A mana bun nadtalu tanu antu sa pun a nabitiala tanu antu, upama su rizki, na pakapangilay ka lun ka nggalebeken ka su manga sabap antu kakuan ka sa rizki, upama bisnis ka, mangangawig ka, atawa ka mamantiali, tig a nan sa manga farmer atawa ka nan sa manga panginseda upama, ka entu ba i kadsabapan na kakuan ka sa rizki na. Entu ba, na inumbal u Allahu Ta'ala ba entu sabap a kakuan ka sa rizki nin antu na maya bun ba i kapagkatutulu a nia. Na ikatelu a nia a kadsabapan na manga sabap sa kanu katutulu nu taw sa kanu agama, atawa ka kanu agama Islam, na tilawatul Qur'an wa tadabburuhu wal amalu bih. Na su kabatia kanu Qur'an, endu su kapamikil lun, sa su kapembatia lun antu na pepahamen. Pagitungen, dikena pan na pembatian bu sa da den papedsagaden, kapanunulimanen. Kabatia kanu Qur'an endu su kapanunuliman sa kanu pembatian antu, ngin i maana nin. Ngin i dait u ba penggalebeken, ngin i dait a pedsanggilan, wal amalu bih, endu su kanggalebek sa endaw i penggalebeken na nggalebeken, endaw i pedsanggilan na edsanggilan. Na nia ba, na upama ka su taw ka pembatia sa Qur'an, na upama bu ka pepahamen nin i maana nin, na masela benal i makenggay nin salkanin na upama na tuturu. Na panun su di mataw sa maana, di mataw sa maana a pembatia bun sa Qur'an, na apia su kabatia nin bun, na insya Allahu Ta'ala, na aden antu a makasawit sa kanu kabarakat, sa upama ya nin niat i kapia na upama na kagina pembatian nin su entu kadtalu nu Allahu Ta'ala, kagina kadtalu nu Allahu Ta'ala i Qur'an a nia, na apia ngin pan na enggan nu Allahu Ta'ala sa kabarakat, sa maitu ba makadsabapan bun na katuturu nin. Katuturu nin su taw antu sa kanu agama nin. Na serta na ya pedtalun sia kapembatia sa Qur'an, na nia ba i kapayagan nin, na pembatian nia sa maya ba sa ipedtajwid a nia, atawa ka pembatian sa ipedsusuala, ugaid a mapakay bun a batian ka sa sia nengka batian sa makaukit sa upama na su pangagian nengka su maana nin. Na ped den ba entu makakuyug bun lun. Kagina ya kadtalu nu Allahu Ta'ala sa nia ba i Qur'an ba nia, sa amaingka batian nu taw sa panunulimanen, atawa ka uway pahamen, na tig u Allahu Ta'ala sia na dalem sa Suratun Nisa, aya nin ayatan, number ayatan i 82, tig u Allahu Ta'ala, "Afala yatadabbarunal Qur'ana walau kana min indi ghairillahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira." Ngintu, tig u Allahu Ta'ala, ka di nian pepahamen, di nian panunulimanen su Qur'an antu sa pedsabutan pebpipia? Kagina amaingka di nian panunulimanen, na su langun nu salakaw a bitiala, salakaw sa kanu Qur'an antu a lumakeb bun sa upama liu kanu bitiala nu Allahu Ta'ala, na lu nengka ba matun i pedtalun antu a kambida-bida. Mana upama na makadsulanga, na bida su Qur'an, ka san sa Qur'an na da na makadsulanga. Na tembu antu linabit u Allahu Ta'ala, ngintu, tig u Allahu Ta'ala, di nian pepahamen sa mapia su Qur'an i maana nin, ka endu matuturu sian sa mapia? Kagina amaingka su salakaw a bitiala a liu sa kanu Qur'an antu, ya nin maana, lumakeb bun sa salakaw sa Allahu Ta'ala, na ya maparuli, amaingka entu ba i panunuliman nian, entu ba i upama na sabutan nian, na kambida-bida, na su Qur'an na dili, na tembu antu pepahamen sa mapia. Na entu ba i ikatelu antu. Ikapat a kadsabapan na katuturu sa kanu taw sia sa kanu agama nin, sa ngin ba i enggulan nin, panun antu i katuntul nin sa kanu agama nin, ka entu ba pedtalun ku sa kanu madakel i manga klase nin, na qira'atu siratin Nabi sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi radiyallahu anhum wal iqtida'i bihim. Batian, kabatia sa kanu tudtulan kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tig a basa Arab a sira, sira. Kabatia kanu sira nu Nabi Muhammad, ped a mana beta sa basa na istoria. Kabatia kanu istoria, atawa ka bitiala tudtulan sa kanu uyag-uyag u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, endu su manga tudtulan kanu manga sahabat nin a nasuatan nu Allahu Ta'ala silan, endu unutan ba entu. Kagina amaingka batian nengka su tudtulan kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lu den iniganat kanu kinambata nin, taman kanu kinapaguyag-uyag nin, kinapamilia nin, su kinapaguyag nin sia i mana kinapamantiali nin, kagina nakambisnis pan su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, endu su kinanda'wa nin, su kinanggihad nin, su langun nu kinapagawiden nin sa kanu manga Muslim, dikena manga Muslim a manga taw. Na maitu su manga sahabat nin, na ngin a kanilan a manga ukit sa kapia na palangay, endu kinapagawiden sa kanu manga tagapeda nin, endu su langun nu galebekan pan sa pantag sa simba sa Allahu Ta'ala endu kandunia, na insya Allahu Ta'ala na malegeng ka matadin ka entu bun ba i ipegkapir nengka antu a ukit. Na mabatia nengka entu ba na entu ba i ikapir nengka, kagina langun na galebek ian ba antu, labi-labi kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na endaw i galebek u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na entu ba i ukit u upama na nakaayun sa kanu bitiala nu agama. Sia kanu kasimba nin, kadsambayang nin, sia sa kanu kapuasa nin, kaghagi nin, kadzakat nin, sia kanu kanggihad nin, kinapaninindeg nin, tembu antu. Nia ba ya kapembitiala ba nia sa maya ukit a kinandakwa nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam abe u manga sahabat, endu su maya panun san i ukit a upama na kinanggihad nilan. Na upama ka pembatian nu taw sa tidtu-tidtu, sa pepahaman endu pendalinipen a kapembatia, na da bun mangged muskila. Magidsan bun i maitu bun sa kasimba sa Allahu Ta'ala, maegen makadtebu su taw, maegen makabid'ah, ya nin mana makanggalebek sa makasibay. Kagina entu ba i kapi nengka, na su pinggalebek nin antu, atawa ka su pidtalu nin, maitu bun su manga sahabat nin. Kagina langun nu enggagaisa, amaingka sia sa pantag sa kapagagama, pantag sa simba sa Allahu Ta'ala, na kumplitu. Dala na initagak ilan a manaut matiwalu, su pinggalebek nilan, na entu ba i dait a nggalebeken, su pidsanggilan nilan, na entu ba i upama na edsanggilan. Na tembu antu, inikuyug u manga ulama sa ped sa sabap a katuturu nu taw sia sa kanu agama nin, ha? Endu katangka nin sa katali nin, na qira'atu siratin Nabi sallallahu alaihi wasallam, na su kabatia nin sa kanu sira atawa ka tudtulan kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi, endu su manga tudtulan nu manga sahabat nin a entain i, gamadateng kani Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali, taman kanu langun nilan a manga sahabat nin, a silan ba antu i nangasuatan nu Allahu Ta'ala, wal iqtida'i bihim, sa dikena mambu lugu pinalesa sa kapembatian antu, kapembatian, ulian antu na al iqtida' bihim, pagunutan, pagunutan. Na ya nin mana na ikapat ba nia a sabap a katuturu nu taw sa kanu agama. Na endu di nin kasibay. Na ngin i mapia? Na upama ka su taw a pakasabut bun sa, ya nin mana, layu pan Arabic atawa ka English, saguna nia Arabic, English, Tagalog, ha? Na ngin, pamatian nin su sira nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka timbang ka kumplitu saguna, apia ngin na matun nengka saguna ba nia timpu. Na u di ka makabatia, na ngin a solution? Pakikineg ka sa manga bitiala. Ka madakel ba nia pembitialan sa kanu manga, anu pan antu, pagali nengka bun a ulama, atawa ka pakateng ka. Na pembitialan nin nia. Na sia tanu sa ikalima nia a kadsabapan a katuturu, nia tanu sa ikalima a kadsabapan a katuturu kanu taw. Sa ya ba nia pedtalun a kapagkatuturu, sia kanu agama nin, sia kanu katuturu nin sa kanu di nin kasibay sa kanu agama nin. Na tembu pan ka embitialan i agama nia, na langun na pimbitialan a agama. Ugaid ya paganay sa kasimba sa Allahu Ta'ala, kadsambayang, ha, kapuasa, kadzakat, kagagi, kapanadaka, kapia na palangay, kapaguya-guya sa dunia akhirat. Nia den ba pedtalun a di ka makasibay, ka makaguntur ka sa kanu inibetad u agama Islam antu, amengka enggalebeken nengka i nia ba manga sabap a nia. Na ikalima nia a sabap, na tig nin a mujalasatus salihin wal muslihin wal akhyari min ibadillah. Ya enggulan nu taw, na ya nin apas na ipamagagayanan nin, ipagadapay nin, na su manga taw antu a salihin, manga mapia. Ya pedtalun antu a manga mapia na manga mapia sia sa agama, ka manga balaagama. Wal muslihin, endu dikena mapia bu sa ya nin mana balaagama, ka liu pan sa kanu kapia nin sa kanu kabalaagama nin, na mangumbal pan, ya nin mana mapatidtu pan. Ka nia ba i embidaan a pedtalun a maya salihin wa muslihin, ya pedtalun a salihin na mapia bu sekanin. Lu ba sa personal na mapia, ugaid na di den makagaga sa makaumbal pan. Na nia muslihin na nia mapia pan sekanin, na ya nin mana liu pan kanu kapia nin, na makapelasu, mapatidtu pan. Ka aden a ya ba matun ka taw a mapia gaid. Ugaid na di nengka kanggunan sa patidtun ka nin pan. Na ugaid na lu ka bu makailing sa palas nin antu, galebek nin antu. Na ugaid na aden pan, liu pan sa kanu galebek nin antu na edtalu pan, kapamandung ka nin pan. Na entu ba, nia ba i tig nin a balumanan tanu, mujalasatus salihin, ya ipamagayana, pangadapan na taw. Pagapasen na taw i nia ba, na su manga taw antu a manga mapia, ka ya maitu na manga balaagama, na dala manga sungkang ian sia sa kanu upama na manga galebekan a sungkang sa agama, ka manga mapia silan, wal muslihin, na ikadua, na mapia pan, na mumpia pan. Double, dubli. Mapia pan na mumpia pan. Ya nin mana, na manga mapia, na maitu bun a mapia na mumpia pan. Endu su manga taw antu a manga mapia lu kanu manga ulipen nu Allahu Ta'ala. Na magaga na taw i nia ba, na ped i nia a mapia ba na kadsabapan ba i nia ba a katuturu lun. Dikena ya nin enggulan, ya nin saksaken a bakaten nin, na su manga dupang. Na ka ya pidtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sia kanu hadis nin, na tig nin, "Al-mar'u ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhalil." Ikadua, na tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Mathalul jalisis salihi kahamilil miski, imma an yuhdziyaka, ya'ni yu'tik, wa imma an tabta'a minhu, wa imma an tajida minhu rihan tayyibatan, wa mathalul jalisis su' kanafikhil kir, imma an yuhriqa thiyabaka, wa imma an tajida minhu rihan khabithah." Ya katibayan antu, maana na dua timan a kinadtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sa sia i pakadalil sa pedtalun a nia, ya ipamagayanan nu taw, pangadapen nu taw su manga taw a manga mapia endu mangumpia pan, endu manga mapia kanu manga ulipen nu Allahu Ta'ala, na tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, su taw tig nin na lu bun pedtatagunut sa kanu endaw i galebekan nu pakat nin. Ya mana su agama nu pakat nin, na sangkan ba ilay taw. Basta makailay ka sa taw, na ilay ka i pakat nin. Ka endaw bun i galebek a pakat nin ba antu, maitu ba sekanin. Na kagina ka maitu tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ya nu ilay, ya ilay nu i isa salkanu na mamili sa mabakat nin. Uway, mamili sa mabakat nin. Ka endaw i mapia antu ba i bakat nin. Ikadua nia a hadith, na tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kaupama tig nin su taw antu a ya nin ipamagayana, maitu ba ya nin pangadapen, ya nin pakatan i padamanan nin, na su mapia. Sa ya nin tig nin naupaman, na mana bun tig nin su taw a ya nin pakatan na pedtatanggit sa kamutan. Misk a nia, ngala na kamutan i nia. Na upama ka pebpakat ka sa mapia a taw, na mana bun ya nengka pebpakaten na ngin i taw na pedtatanggit sa kamutan. Ya manggula, na aden antu na kaenggan ka nin sa kamutan antu. Enggan ka nin, u di ka nin enggan, na aden antu makapamasa ka. U di ka makapamasa, na ya nengka manggula, na makayagit ka kanu baw. Sa amengka, kagina lu ka salkanin antu mamut sekanin, na aden antu kabayugan ka na kamut nin antu, endu aden pan antu na ya katatapan sa nia ba, lemudep ka sia sa manga pamandagangan ba anan sa kamutan, u di na su taw na napakaten ka, napagubayan ka, na sabap kanu kapia nu kamutan nin na makadeket lu sa balegkas nengka antu na, amengka bitas ka lun ba antu, na mabaw ka bun sa mamut ka, atawa ka labi, amengka tutundug ka lun sa kalakaw, ka makayagit ka, na maitu ba i upama na kabakat sa mapia. Maitu ba. Na ya manem tig nin upaman nu bakat antu sa mawag, na mana bun tig nin upama na katawan nu ngin a nia pebpandayanan, na aden kuana, mana pembiag sa apuy, tu ba i kanafikhil kir antu. Entu i pedtutung sa kuana antu, putaw antu, ka endaw ka umba bulu. Na aden man gumew na sakabian sa benal i baw nin antu ba ka madu. Mabaseng a benal i upama na baw nin. Na entu ba, na ya nengka manggula lu ba na aden antu ba, makakua ka sa entu ba a baw nin antu, atawa ka matutung ka. Matutung i balegkas nengka atawa ka lawas nengka. Na maitu ba i upama nin i kabakat menem antu sa upama na di mapia. Dua ba i udtang nin. Amengka mapia i pebpakaten nengka, na ya nin katimbelan na mana bun kamutan. Aden kamutan i pebpakaten nengka. Amengka dikena manem mapia, na mana bun ya nengka kabakat na pebpanday sa bulu aden upama na pebpagiawan sa upama na bulu antu, aden upama na pembuat a apuy, atawa ka matutung ka, atawa ka gabaw ka na entu ba i baw antu sakabias i baw nin. Na nia ba i inupama nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ilay nu den su agama tanu i kakumplitu nin. Na ikanem a kadsabapan a katuturu nu taw sia sa kanu agama nin, endu sia kanu, ya mana kumplitu katuturu sa di sekanin makasibay. Na mujahadatun nafsi wa mura'atu tarbiyatiha hatta tasira ala tariqil mustaqim. Na enggihaden nu taw su ginawa nin, enggihaden nu taw su ginawa nin, ya nin mana na pamikayan nu taw su ginawa nin antu, sa panun i kapagesi lun sa matarbiya nin, makapatidtu nin sia sa kanu tarbiya a endaw i mapia, ka endu makatidtu sia kanu lalan a matidtu. Kagina embidaya i taw a di nin tarbiyan i ginawa nin. Ngin i pedtalun a taw a di nin tarbiyan i ginawa nin, di nin kapamikil. Na apia endu san a urun ba. Na su taw a tiyakapan nin i ginawa nin, na nasisita na aden planu nin. Aden pagitung nin, sa tig nin di mapia nia. Na nia ku pagatu na panun a nia ginawa ku nia, isenggay-senggay ku. Sia ku paunuten nin. Na entu i pedtalun antu a mujahadatun nafsi, ya nin mana penggihaden. Ya pedtalun a nia ba i gihad a nia, na ya mana na gihad na kapadtaman sa magaga sia sa kanu kakua sa mapia. Entu ba i mana na gihad. Tembu a nia nambitiala tanu kanu kuana i nia ba i kapedsabut a nia sa nia, ya bu pedtalun a kapenggihad a kapembunua. na di pakasugat, kulang. Kagina su kapembunua na ika-isa i nan kanu klasi nu kapenggihad. Ya murad i maana na jihad. Tembu ka maana ni jihad, embitialan i jihad, na nakuyug su kapembunua, nakuyug su apia ngin a ukit a kadsabapan a galebek a makasupport kanu kagapia nu agama, ha, katidtu nu mapia, na langun antu ba na jihad. Na tembu antu na bedtuan nin sa tig nin mujahadatun nafs, kanggihad, ha, kanu ginawa. Kapeges kanu ginawa sa panun i katidtu nin sia sa kanu mapia. Na nia ba, tig nin a jihadul mar nafsa, su kanggihad u taw tig nin kanu ginawa nin. Sia maitu na patidtu ka sia sa kanu agama. Na huwal jihadul akmal, na namba i ped a jihad a kumplitu. Ya pidtalu nu Allahu Ta'ala sa nia ba, dalil nin, sa nia ba, katiakap a taw sa ginawa nin, kanggihad a taw sa ginawa nin, sa panun i kapatidtu nin lun. Na tig u Allahu Ta'ala, wa amma man khafa maqama rabbihi wa nahan nafsa anil hawa, fa innal jannata hiyal ma'wa. Wa amma man khafa maqama rabbihi wa nahan nafsa anil hawa, wa nahan nafsa anil hawa, fa innal jannata hiyal ma'wa. Wa amma man khafa maqama rabbih. Su taw antu, tig u Allahu Ta'ala, a ipegkagilek nin su kasela nu Allahu Ta'ala, bangkatan nu Allahu Ta'ala, ya nin katimbalan su Allahu Ta'ala, ipegkagilek nin sa, ya maitu na su kanggalebek nin kanu suguan nu Allahu Ta'ala, kadsanggilan nin kanu inisapal nin, wa nahan nafsa, endu sinapalan nin su ginawa nin, anil hawa, sa kanu kiyug a ginawa nin, sa ya nin maana na endaw bu i makatidtu sia sa kanu agama kiyugan nu ginawa nin, antu ba i unutan nin. Su di makatidtu, sapalan nin su ginawa nin, bali entu ba i pedtalun antu i pinggihad nin su ginawa nin. Pineges nin su ginawa nin sa, ya nin maana sinapalan nin sa di nin manggalebek su sungkang sa upama na agama, ya nin manggalebek su endaw ba i pakatidtu. Fa innal jannata hiyal ma'wa. Na entu ba a taw, na su surga, na entu ba i kaulian nin. Na tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sia kanu hadis nin, malendu i hadis a nia, ipeg kanu entu ba na tig u Nabi Muhammad, al-mujahidu man jahada nafsahu fi ta'atillah. Su taw tig nin a mujahid. Ya nin maana ped i nia mujahid. Paninindeg. Man jahada nafsahu, na entain i pinggihad nin su ginawa nin sa. Ya ba antu kinanggihad nin sa ginawa nin, maitu ba sa bitiala tanu antu. Pebpegesen nin sia sa kanu kapanggalebek nin kanu endaw i kasuguan, kapatangka nin sia kanu upama na pedsanggilan, na entu ba i pedtalun antu pinggihad nin i ginawa nin, sa fi ta'atillah, sia nin pinggihad sa kanu kapaginugut sa Allahu Ta'ala. Na entu ba i pedtalun antu ped a mujahid, wal muhajiru, ya menem antu tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ped a pembakwit atawa ka mimbakwit a taw sa timbang a mimbakwit sa mawag sa lumibpawang sa dikena pinaguyan nin su mawag, tinangka nin su mawag, ka lumibpawang sa mapia, na wal muhajiru man hajara al khataya wadh dhunub. Na su ped tig nin a muhajir, ya nin maana pembakwit a taw, na entain nganin i ginanatan nin su kabaladusan atawa ka manga kabaladusan, manga kangalimbanan, endu su manga kabaladusan. Na binedtuan antu sa muhajir, mimbakwit a taw. Na isaet tanu sia i nia ba i ginawa na taw ba nia, manga pagali ku, manga Bangsamoro, na enduken ka importante ba nia manggihad nin. Ya nin maana katiakapan nin, mapeges nin su ginawa nin sa panun i kapatidtu nin sia sa agama sa di nin pangunutan. Di nin pangunutan sa endaw i kiyug a ginawa nin, ka kiyug a ginawa nin a madakel i kuan nin. Upama na suang sa upama na agama Islam. Na pimbitiala nu manga ulama, linabit nilan i telu timan i klasi na ginawa. Nia ba ginawa na taw ba nia. Telu timan. Ikaisa na ginawa, tig nin a, tig a basa Arab, an-nafsul ammara. Ginawa a semugu sa malat. Entu den ba i lekanin a kuana. Ka entu ba i ginawa antu a da den pangilabut a kigkuan ka pedtatagunutan nin den. Entu nin kuan nin entu den ba. Pedsugun nin su kigkuan lun antu. Sa ngin nganin, endaw i kalinian nin, na basta kalinian nin bu na da den pangilabut san sa ngintu entu ba kalinian na. Entu ba shahwa na di pakasuang sa kanu kitab a, upama na pangitaban nu agama Islam, da den pangilabut nin santu, makasuang sa di makasuang, ya importante, endaw i kalinian nu ginawa nin, na entu den ba i panggalebekan nin. Na nia ba i paganay a klasi na ginawa na taw. Na sugun nin su ginawa nin antu sa mawag. Kagina endaw i kalinian nin galebek, ka di nin penggihaden. Di nin pedtiakapan, di nin upama na pegkontrolen. Na nggalebeken nin mambu su galebek antu endaw i kalinian nin. Na ikadua a klasi na ginawa, Nia pan na, sa nia tanu basa ginawa nia. Na ginawa a uyagisan i ginawa tig nin a an-nafsul lawwamah. Ginawa a katatapan a kapamuyagisan nin i ginawa nin, panun antu. Di penek i style nin, kagina antu na ped a gay, ped a uras na makanggalebek sa mapia. Ped antu a kuan na makanggalebek sa mawag. Aden antu malipat, aden antu makatelas menem, makapaginugut sa rataw, makasungkang. Na nia ba madakel bun a benal nia ba. Ped a upama na nia lagun, na antu madakel i nanggalebek nin a mapia. Ped menem antu lagun na madakel i sungkang nin. Puasa, sa ped sa kanu kuan a manga gay nu Ramadan, na su ped a di nin puasan. Puasa menem, na antu kuan tarawih, ugaid a entu ba ka malipus su Ramadan, na upama na da den. Na nia ba, na nia ba i pedtalun a nia ginawa a kauyagisan i ginawa nin. Na ugaid na mana, ya menem masawa-sawa tantu i paganay antu. Tantu i paganay antu, da nin antu pangilabut nin sa ginawa nin. Na upama aden antu na maginugut, aden antu di maginugut, aden antu na ya nin katimbelan i babalek. Babalek i ikadua nia. Na ya nin ikatelu a ginawa, na tig a basa Arab a an-nafsul al-mutmainnah. Paganay antu a ya nin ngala na an-nafsul ammarah. Ginawa a pedsugun i ginawa nin sa upama na kanggalebek sa mawag. Ikadua antu, an-nafsul lawwamah. Na ginawa a maitu ba, di penek. Paginugut sa ped a uras, di menem semungkang menem sa ped a uras. Na bali entu ba i binedtuan nu lawwamah, ya nin mana kauyagisan i ngintu kena ka gumetu aku. Upama na mana aden munsenditi ba mambu, kakuinta nin bun i ginawa nin, uway kapegkakuinta, anga-anga bun ba. Dikena maitu sa paganay antu da den bun a benal a kuinta. Na ikatelu a nia, na nia ba i an-nafsul mutmainnah, na su ginawa a balatana. Balatana sia maitu. Na ya kinabedtu sa balatana, na kagina nakadtakena i manggiginawa nin, sa ya nin mana na ya bu lekanin a pedtiliken na su kanggalebek sa kanu langun nu inisugu nu Allahu Ta'ala a namalu lun, endu kadsanggila sa kanu langun nu inisapal nin. Endu upama na taman kanu ulian nin, na nia ba i ikatelu a nia a klasi na ginawa. Na nia ba i apasen tanu sa sia tanu ba sa ikatelu a nia. Na entu ba su ikanem a kadsabapan a katutulu na su kapeges, kakuntrul sa kanu ginawa. Na ikapitu a nia, na kadsabapan a tutulu bun, katutulu kanu taw. Na fi'lut ta'ati wal istikthar minal hasanat. Na kanggalebek kanu manga kasuguan. Endaw den i kasuguan a nggalebeken. Ka nia mana mana mindudu pa bun i na. Wal istiktharu minal hasanat, endu kapakadakel sa kanggalebek sa mapia kagina sia den sa kanggalebek nengka sa manga inugut ba endu pakadakel nengka i kanggalebek nengka sa mapia na entu den ba i kalayaman nengka. Entu den ba i madtabiat nengka. Aden pambasa nu manga matua, di ku katawan, entu den ba i maggembalu nengka. Ya nin mana, na maegen nengka mapitas intu ba kanggalebek antu sa mapia kagina nalayaman nengka, kagina pinakadakel nengka i kinanggalebek nengka, na-trainingan nengka, na tembu antu kadsabapan ba entu a katutulu nu Allahu Ta'ala atawa ka katutulu kanu taw sia sa kanu mapia. Na ikawalu, na tadhakkurul akhirah wa husnul aqibah, endu gakalendemen i aden gay a mauli. Uway, su taw na pembalingan sa gay a mauli. Pebpatay sekanin. Endu ped a pegkakalendem na ngin ba i mapia bun i upama na kabawangan nu taw antu, atawa ka kagina dua timan i kabawangan na surga atawa ka naraka. Na entu ba, na istidi ba entu pamikil nu taw. Endaw lu ba sekanin, endaw ba i pamili nin. Kagina nia mapia, mapaig i bitiala sa naraka na tidtu-tidtu apuy. Na nia i surga nia na migkapia-pia. Na entu ba na i-remind temandang a taw sa kanu ginawa nin i nia ba dua timan endaw san, na apia ngin pan, na ya nin bun lamigen, na pedtalun a nia a kakua sa surga. Na ikasiaw, nia den ba i last, ped ba nia ba pinakamasla a binaluy nu agama tanu a Islam, atawa ka su Allahu Ta'ala sa ya nin mana sabap a katutulu kanu taw, na ya nin mana na al-ilm, kapangagi, kapaganad. Ya kadtalu nu Allahu Ta'ala sa Surat Fatir, ya nin number ayat nia 28, tig u Allahu Ta'ala, "Innama yakhshallaha min ibadihil ulama'u, innallaha azizun ghafur." Sabenal-benal tig u Allahu Ta'ala, na ya magilek sa kanu Allahu Ta'ala tidtu-tidtu a kagilek, atawa ka ya magilek sa kanu Allahu Ta'ala tidtu-tidtu a kagilek, na su manga ulipen nin a manga ulama kagina kasabutan nian su Allahu Ta'ala sa ya nian kapegkasabut lun antu, na endaw i makadet, sa kanu kasabut sa kanu Allahu Ta'ala, sa ya nin mana gamanat nu kanu manga sipat u Allahu Ta'ala. Endaw sekanin, ngin-ngin i manga sipat nin su Allahu Ta'ala, manga sipat a manga mapia. Ya nin katimbelan mana, dikena ta ipamelagid, dikena ta ipamelagid, na langun a nggigisa, atawa ka su tu, ka su langun nu kasabutan nengka, na apia ngin pan, na mabagel bun i kanggalebek nengka, endu kalinian nengka bun nggalebek, na tembu antu su manga ulama antu, na pidtalu nu Allahu Ta'ala sa sabenal-benal na ya tidtu magilek sa Allahu Ta'ala, na su manga ulipen nin antu a nakasabut. Dikena ya mana na ulama bu sia, kalayaman i me nakadiploma, ka ya importante nakasabut sa kanu bitiala nu upama na agama Islam. Ugaid na nan ba i kapayagan nin na su manga ulama a maya den besen a mangagian nia kagina upama na pinangagian nia su agama. Na ugaid apia entain i mamikal, na makuyug bun. Na kagina ka maitu na ped ba nia ba a kuan tanu a sabap inumbal u agama tanu agama Islam a ped kanu pinakamasla. Sa liu santu i nangunan antu, ka langun antu a manga sabap ba entu, na su kapaganad, kapangagi. Sa saguna nia, pembabalinganan tanu bitiala na sa madakel i kapangagian tanu. Dikena mana su paganay timpu, su paganay manga timpu, labi den su manga timpu nu manga sahabat. Ka, atawa ka ya ta edtalu na su manga taw a nanguna, ha? Na aden antu pakakineg silan sa satiman a hadis na pagangayan pan ba entu sa pegkuda silan sa unta. Saguna nia, na nia ka bun sa walay nengka, lu da pa walay nengka na pakauma sa ka pakakineg ka sa hadis a dikena satiman bu ka puluan. Sa upama na pila gay. Sabap sa amaingka tiakapan nengka mambu i kapamakikineg nengka sa maya ba i manga bitiala nia sa kanu agama Islam. Ania den ba sa da'wa na sia sa kuan nia, online nia. Na kagina ka maitu, na guna na di tanu kaganatan nia, na aden sia pagingatan tanu. Sa nia ba pedtalun a nia a manga langun a manga sabap ba nia a naumbal a kadsabapan a katuturu kanu taw, endu amaingka nggalebeken nin, maitu masa ya nin antu upama na antu a kapangeni sa Allahu Ta'ala sa tuturu. Ikadua antu na kapakasela sa kanu manga ayatan nu Allahu Ta'ala endu su manga hadis nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikatelu antu kabatia sa Qur'an. Endu su katagu sa ginawa, endu su kanggalebek lun. Kabatia sa kanu manga tudtulan nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam endu su manga sahabat nin a nasuatan nu Allahu Ta'ala silan endu unutan su kanilan a ukit. Kapamagagayana kanu manga taw antu manga mapia, endu mumpia pan, endu su manga mapia manga ulipen nu Allahu Ta'ala, endu su kakuntru kanu ginawa, endu su kanggalebek kanu manga inugut, endu su kapagilemu, na aden sia pagingatan. Aden sia pagingatan tanu, dan tanu. Nia ba i kapagkasabut a nia sa kanu agama Islam. Udi na, kagina nia ba i agama Islam i nia langun a bitiala ba nia. Langun a nia ba i manga sabap a katuturu nia bitiala sia sa agama Islam. Na ya pagingatan lun, na ya pagan-paganay kapagkasabut sa nia ba i agama Islam na sa apia endaw bitiala na agama Islam. Na ya pagan-paganay na sia peggandutan, sia sa Qur'an. Sia sa Qur'an. Makatundug lun na su hadis nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ikatelu na enggu inabat lu, ya inilay, maitu masa na nadtalu tanu lu sa kanu Qur'an, endu su hadis nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ya ikatelu, na amaingka pahaman den i entu ba sa Qur'an antu, endu entu ba sa hadis antu, na ya ukit a kapaham lun, ya ukit a kasabut lun, na mana su kinasabut u manga sahabat. Mana su kinasabut lun nu manga salafus salih. Mana su kinapakaid lun u manga salafus salih. Entain entu ba manga salafus salih antu? Ya pedtalun a salafus salih a nanguna a manga taw a manga mapia, a ya nin mana na iganat lu kanu manga sahabat u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, taman kanu namangunut sa kanilan, taman sa kagubal a dunia, minunut santu ba manga taw a nia ba i pedtalun nia manga salafus salih, na maitu ba i kapaham lun kagina di masulut i pahamen ka sa kapaham a salakaw sa kanu kinapaham u manga sahabat i nia ba i Qur'an a nia, endu nia hadis a nia ka apia bun maitu ba, kinua nengka mambu sa Qur'an su dalil. Maitu bun kinua nengka sa hadis, ugaid a enggu nengka sabuti, enggu nengka pahami, na dikena mana su kinapaham u manga salafus salih, ka mana kinapaham a ped a manga grupu a sinemibe silan sa kanu inukitan u salafus salih, na matading ka bun. Matading ka bun. Apia pa ya nin kaaden i, nan ba Qur'an, tig nengka Qur'an ba i dalil ku a nia. Dalil ku Qur'an, ka nia ba i napangagian ku, na ikadua na hadis. Aden pan manga dalil a ped a nia ba i manga muntus nin. Na enggu nengka pahama, na inisibe nengka. Da nengka unutai panun san i kinapaham u manga sahabat lun. Ya nin upaman na sia ibatan ka sa kagkanduli sia sa manga simba sa Allahu Ta'ala. Ya bantu bitiala sia sa manga simba sa Allahu Ta'ala, manaut matiwalu. Na silan i tidtu-tidtu a kurek, kagina silan i lu den silan napaguyagan nilan su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kakineg nilan i kapedtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kailay nilan i galebek u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sia sa kanu agama. Na tembu antu di kapakay i ya kapaham lun na salakaw kanu kinapaham u nia ba grupu nia salafus salih a nia, kinapaham u manga sahabat lun ka kemua ka sa ped a kinapaham. Ibatan ka sia ba sa akida, akida. Na tig nengka, uway, ya ku mandalil a Qur'an endu hadis, ugaid a sakabias ka aden inunutan nengka a grupu a sinemibay sa kanu kinapaham u manga salafus salih, Qur'an bun i kinua nilan i pendalil nilan ka nia ba i langun a manga grupu ba nia antu maya matag a kuana na pakambidaya sa kanu kinapaham u manga sahabat, na apia ngin i enggula nilan na di masugat ka di kalawanan man su manga sahabat. Di kalawanan su manga sahabat ka entu ba i pedtalun ku antu, a lu den silan nakikineg sa kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sia Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali, tembu antu nan sa hadis anan. Paidu bu a mabit tanu sa satiman bu. Na tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Alaikum bi sunnati." Wajib sa lekanu i kakapet u, kaukit u sa endaw i ukit ku. Ya nin mana su hadis ku, magidsan bun i kadtalu ku, galebek ku, endu pinsipat ku. Wa sunnatil khulafa'ir rashidin. Endu su sunat u manga khulafa, ya bantu khulafa rashidin, na si Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali. Taman kanu entain pan, uway entu ba i nalabit, kagina nia ba i manga pamana, nia ba i pagan-paganay, nia ba i kinatutundug nin. Addu alaiha bin nawajidh. Embageli nu bun i kakapet u sa maya ba i ukit nu, sa mana bun ya nin upaman na, ngin pan a, addu alaiha bin nawajidh, upama na mana butu, butu sa bagang u. Upama na pagabutan sa bagang sa pembagana bun a. Wa iyyakum, ungangen bu sa lekanu, wa muhdathatil umur, ka ya nu kuana su namakabagu antu a liu sa kanu inukitan ku, liu kanu inukitan u manga sahabat ku, endu entain pan i munut sa kanu manga sahabat ku antu. Enduken, kagina umengka munut kanu lu ba, na ya manggula, wa iyyakum wa muhdathatil umur, fa inna kulla muhdathatin bid'ah. Kagina langun-langun a makagebu sia ba sa bitiala sa simba sa Allahu Ta'ala ba nia, na bid'ah, ya nin mana na katalas. Ipeliu ta i manga bagu a pakabagu a dikena simba sa Allahu Ta'ala. Ka dikena entu, dikena bid'ah entu. Di pandalagidan, upama na maya namakabagu i madrasa, nakabagu i barku, nakabagu i plane, nakabagu i endaw san, maya ba i jawal, cellphone a nia a penggamiten tanu. Nakabagu i kapendawa nia sa upama nia ba, kuana maya di tanu enggulan nia ka makabid'ah, dikena nia bid'ah ka langun a galebekan a dikena simba, pantag sa simba, ugaid a pakatabang sa simba. Pakatabang sa simba, mana microphone. Microphone a da kanu timpu nilan. Ugaid a dikena simba sa Allahu Ta'ala, microphone a kasangkapan inan. Na kapakay nan, kagina aden pembitiala a manga taw sa tig nilan, upama ka di nu pamaken i langun a nakabagu kanu timpu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Su da sa kanu timpu nu Nabi Muhammad, ya nin mana di tanu gamiten i manga, di tanu magra sa plane. Umengka ya nu bu pembitialan, na ya bu kapakay su timpu antu upama na penggalebek nilan kanu timpu antu manga simba, manga pagali ku, manga Bangsamoro i bitiala santu. Langun a nakabagu a dikena simba, da problema sa nan. Ka da usud i nakuan nan. Ya nia pembitialan na su simba sa Allahu Ta'ala. Langun u galebekan sa simba sa Allahu Ta'ala, manaut matiwalu, na bagu na nawapat su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na napasad muna. Na di den kapakay aden pan ibagu lun. Di den kapakay aden ibagu na aden ikulang un. Ka makadtebu sia sa kanu agama-agama Islam. Na entain i mataw santu ba? Na endaw pegkuan i dalil sa kapegkataw santu ba sa upama entu ba bid'ah? Na amengka sia pembalingan i taw sa hadis. Sia isa sa kanu Qur'an, ampun bu a. Na u di matun sa Qur'an, na sia sa kanu hadis u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. U di matun nu, na lu sa kanu manga pinggalebek u manga sahabat. Na tembu antu, ya nin mana lu ka ba kua. Kasabutan i bitiala ku a nia ka nia ba i pagingatan sa nia ba i. Kagina nambitiala tanu i kadsabapan a katuturu kanu taw. Na ungangen bu anan antu a panguan nengka su kadsabapan a katuturu antu na ya nengka nakuan lun na dikena mana su kinapayag u manga inipayag a Qur'an, endu hadis, endu su manga sahabat, endu su manga ulama antu, lu silan kinemua sa kanu endaw Qur'an endu su hadis, endu su kinapaham u manga salafus salih. Ya pedtalun antu a manga salafus salih, na su manga sahabat u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, taman kanu entain i munut nilan ka amengka sinemibay i kinua nilan lun, na di kapakay entu, ka di mu matuturu ka katarinan, katarinan. Na nia ba langun a pembitialan tanu nia, Na u ba nia ba pinaham sia sa Qur'an, endu su hadis, endu su pimbitiala nu manga, upama na manga kinapaukit u manga ulama, ya nian inunutan na inunutan nu manga salafus salih, su manga sahabat. Na nia ba salafus salih pan nia, na madakel i manga ngala nian ka kabedtuan sian sa Ahli Sunnah wal Jamaah. Na kabedtuan pan sian sa Al-Firqatun Najiyah, na kabedtuan pan sian sa Ahlul Hadith. Aden pan manga ngala nin a ped. Na nia ba i manga taw a nia upama na kuana. Na nia ba, endaw i mambitiala, kuana na nia ba ka di den sian kalawanan. Na bali kagina ka maitu, na entu ba i inisaya tanu antu, iningatan tanu. Ya nin mana, baumanan tanu. Su kapagkua sa kanu manga dalil sia sa Qur'an, ya ngunu upama na galebek nu taw, na nia pagan-paganay pembalingan a Qur'an. Pagilayn nu ba i dalil nin, na ikadua na sunnah. Su hadis u upama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na aden pan ped a manga dalil. Uway sia ba kinandut i. Na di tanu labitan intu. Na salta lun, na su kapagkapaham sa entu i kapedsabut sa, kapapagukit sa kapendalil ba antu sa kanu Qur'an endu su hadis, na lu kuan, ya pagilingan a kinapaham, ya pagilingan a kinapaukit, ya pagilingan a kinasabut, na mana su kinasabut nu manga salafus salih, ya maitu na su manga sahabat u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, endu su entain pan i minunut kanu ukit nilan sa taman sa kagubay a dunia. Kagina nia ba kadtalu ni ped kanu manga ulama si Sheikh Nasiruddin Albani. Kagina tig nin nia sabap a kinatadin nu langun-langun nu manga grupo a natadin, sa magidsan bun i andang endu nakabagupan, na kagina da nian kapeti i nia ba telu timan a nia sabap, sia kuan sa hadis, ha? Endu sia kuan sa, ampun, sia kuan sa Qur'an, endu sia ikadua sia kuan sa hadis, na ikatelu, na ya kapaham lun, ya kasabut lun, intu ba i hadis antu, Qur'an antu endu hadis antu na mana su kinasabut, kinapaham u manga salafus salih. Na isita na manggula i telu timan ba nan. Manggula i telu timan ba nan. Kuan sa Qur'an, baumanan tanu, bapaumanan tanu, sabutan sa Qur'an, su dalil antu ba penggalebeken antu, na ikadua na hadis, na ikatelu na pahamen, sabutan, sa mana su kinasabut u manga sahabat u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, salafus salih, endu su entain pan i minunut sa kanilan. Kagina amengka di lun kapapahamen, sa kanilan a kinapaham ka pasibian ka sa malakaw ka sa kakapaham, ka kinua nengka bun su Qur'an su hadis, na matadin ka bun. Kagina di den sian kalawanan. Makasibay ka den ka ya nin mana entu ba i bual antu a sian ba antu. Na tagupan ka sinuyangan ka nia kinapaham, kinakapet, na ya nin mana makasibay ka den. Na apia ngin a kadtalu nengka sa di ka makasibay, apia ngin i kategas nengka. Amengka sia sa kanu agama, sia kanu manga simba sa Allahu Ta'ala, ya ta ipeliu na manga makabagu a nia ka da problema san. Na sia tanu pon, ka aden pon a nia sama oras tanu 5 ka minutos, pamagayasan tanu. Ngin menem nia i manga kadsabapan a katadin a taw. Ka entu ba i manga entu ba kadsabapan antu manga tutulu, ped bu intu. Ugaid a mapia den intu, ika-1 antu taman sa ika-9. Na nia kadsabapan a makatadin a taw sa di matutulu sa kanu agama. Na ika-1, na al-i'radu an hidayatil kitabi was sunnah. Amengka embalawagan nin su tutulu nu Qur'an endu sunnah. Apia ngin i kategas nin. Kagina maitu ba sa bitiala tanu antu a kakapet kanu Qur'an, na entu ba i tutulu, ya nin kelidan, na amengka embalawagan ka sa ya nin mana di nengka pakikinegen, di nengka paginugutan, di nengka kapetan. Kagina pidtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam i di matadin su taw amengka kapetan nin su Qur'an endu hadis, maitu ba sa bitiala tanu antu na tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Taraktu fikum syai'ain." Natagak ku sa lekanu, tig u Nabi Muhammad, sa kanu ulian nu kinapatay ku i dua. Ya ba nia dua, lan tadillu ba'dahuma, na di kanu matadin sa kanu ulian nu namba, amengka kapetan nu. Ma tamassaktum bihima, taman sa kapetan nu pan. Ngintu ba? Kitaballahi wa sunnati. Su Qur'an endu su hadis u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikadua a kadsabapan a katadin a taw, al-i'jabu bid-dallin. Al-i'jabu bid-dallin wa taqliduhum wa tamassuk bima kanu alaih wa siyaru fi rukabihim. Na amengka kambiliban nu taw, ya den embiliban nu taw, ya den enggaip-gaipan nu taw, na su manga taw antu manga tadin. Endu entu ba i pamagigilingan nin, endu ya nin kapetan i ukit nilan. Na madakel kanggula sa maya, aden antu a ya nengka nambiliban na taw a tadin. Da makasugat. Na ped den ba i nia ba katadin nin amengka di nin enggulan i nia ba, ya nin kapetan a Qur'an, ha? Endu hadis u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikatelu, na amengka sabutan nin, na ya nin ilingan a kinasabutan, na mana su kinasabut u manga sahabat. Nu entain pan i kuan na matadin sekanin amengka di nin kuan i nia ba kumplito nia. Kagina ya pidtalu nu Allahu Ta'ala. sa Suratul Baqarah, "Wa idha qila lahumittabi'u ma anzalallah," amengka edtalun kanilan a manga taw. Entu ba i nakambiliban antu sa ya nin nambiliban su manga taw a manga tadem. Aden antu a nambiliban ka, upama na, ngin pan, matumpis a benal kadtalu nin sa basa Arab, nakayangag a benal sa Qur'an. Endu madakel a benal, mana mabagel a benal i ilmu nin. Ugaid na edsaikap ka sakabia sii kapapegay nin kanu manga dalil. Sakabia sii kapapegay nin. Na amengka edtalun kanilan, tig u Allah, wa idha qila lahum, amengka edtalun kanilan, ittabi'u ma anzalallah. Ya nu den mun palitiayan endu initulun nu Allahu Ta'ala. Ya nin mana su Qur'an. Endu su mana su kinapaham nu manga sahabat lun. Qalu, na edtalu nilan, bal nattabi'u ma alfayna alayhi aba'ana. Tig nilan, ya nami lun paginutan i nalayaman nami kanu manga lukes ami. Awalaw kana aba'uhum la ya'qiluna shay'an wa la yahtadun. Amengka da sabut u manga lukes nilan antu, ngin i katutulu sa kanilan? Da den kinatutulu sa kanilan. Na ya nin mana na ya nin katimbelan i, na amengka ya kaunutan nu taw na su manga taw antu manga tadem, ha? Endu entu ba i ingan nin, na di den matutulu. Ikatelu, kadsabapan na katadem na taw, al-jahlu bish-shari'ah wal i'radu an ta'allumi ilmi shar'i. Na amengka di kasabutan nu taw su pangitaban nu agama Islam, na matadem. Na nia ba kapegkasabutan nia, amengka di kasabutan nu taw, al-jahl, ya nin mana kajahilan nin. Di nin kasabutan su shariah. Na nia ba kapegkajahil na sa shariah, na dikena ya mana na pedtalun na kapegkajahil, ya nin antu na da den muna benal i ilmu nin ka embibidaya nia, aden jahil a benal sa, ya nin mana sifar, zero, na aden manem pan, aden mun ilmu nin. Ugaid na kagina kajahil, kagina di pakasugat. Matag katawan nin di pakasugat. Na tembu antu ya dait kanu taw na edsaikap nin su lekanin a sabut, maguman sa sabut, istidi mangagi, midsa, endu san. Ka entu ba i gamut nin, kagina makatadem i entu ba. Ikapat, na fi'lul munkarat was sa'i ilayha, na kanggalebek sa manga sungkang. Kagina apia ngin den i kadtalu nengka sa pegkapetan ka mambu me, nia ba i kadtalu nu Allahu Ta'ala. Nia ba endu hadis nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Penggalebek ka sa mungkar. Sungkang su Allahu Ta'ala na matadem ka bun. Na ikanem, na al-i'radu anit tafakkur fid dunya wal akhirah. Amengka su taw ka di nin usayan su pedtalun a kapamikil sa nia ba dunia nia endu akhirat, pamikilin na taw i nia ba. Pamikilin i panun a nia. Dikena ba nambitiala tanu kagaya entu i uyag-uyag sa dunia nia, upama na da alaga nin. Mababa bu gaid. Na pamikilin na taw i entu ba, upama. Apia ya nengka uman pamikilin na i seka manusia sia sa dunia nia. Na ilay ka ba endaw si apu nengka. Apu ni apu nengka. Endaw. Na ngintu di nengka ba entu kapamikil sa ya nin mana na aden antu makatundug ka bun. Endu upama seka, su personal nengka. Na enggedam-gedam ka ba, ka madakel i kanggedam nengka pamakabagu. Tembu antu pidtalu nu Allahu Ta'ala, "Wa fi anfusikum afala tubsirun." Ngintu, nan sa ginawa nia na di nilan kailay? Di nilan kailay aden san manga tanda, kayatay nu Allahu Ta'ala, tanda upama na aden su Allahu Ta'ala isa-isa nin bu. Aden antu su taw, enggu su pegkatuwad na kangapalin i pas nin, pegkukulembingen i manga beneng nin. Udi na madakel i pamanggemaw a sakit. Apia su kapedsangka nengka manu matiyug ka den. Na ngintu di nengka ba entu kapamikil? Na ya dait sa kapamikil nengka. Ka ped ba entu sa pedtalun antu a embalawagan nu taw su kapamikil sia sa dunia endu akhirat. Nasisita pamikil ka. Pamikil ka. Ikapitu nia a kadsabapan na katadem. Na amengka unutan nu taw su nafsu hawa nin, ya nin mana su kiug a ginawa nin. Ya kitab na kiug a ginawa nin. Entu ba. Ittiba'ul hawa. Ya unutan nu taw su kiug a ginawa nin. Madakel i maya ba taw, endaw i kitab, endaw i kiug a ginawa nin. Masulang su kiug nin ba antu na, ya nin upama na i-counter na dikena kitab. Na kiug a ginawa ba entu na makatadem i entu ba. Tembu antu pidtalu nu Allahu Ta'ala sia Suratul Qasas. Ya nin number na, upama na 50 i ayatan nin, tig u Allahu Ta'ala, "Fa in lam yastajibu lak." Amengka di ka nilan unutan Muhammad, di ka nilan, upama na taliman sa kanu pangenin nengka sa kanilan a kaunut sa leka, fa'lam, na sabuti ka, annama yattabi'una ahwa'ahum, ya nilan ba nan pagunutan na kiug a ginawa nilan. Ka tembu pan di silan paginugut sa leka. A sinugu ka na tembu pan ka su taw a mangenggat sa ustu. Na di maginugut i namba, dikena nan ustu, atawa ka taw ba nan kapanggatan ka. Na madakel i sabap nin, ugaid na ped a sabap nin, na kagina sabap sa ya nin pagunutan na su kiug a ginawa nin. Labi pan amengka nakagkuanan, nakadiscuss, nakadsangulen sa bitiala, na di pakagaga, na ulian antu temana, na ugaid di den pamantag, na entu ba kagina ya nin pagunutan na kiug a ginawa nin. Kiug a ginawa nin. Na maitu bun, dikena bun discuss, ugaid di mangingidsa, kagina kagilikan sa tig nin midsa ku sa maya, na siguru na benal maudtang i kamal ku nia. Ka upama bu ka panuntu sa ustu-ustu, bantang, na ngintu ka di pagidsa, ngintu ka di nin pangamadeni lekanin antu a ukit a ngintu pakasugat. Labi pan umengka ped bu i grupu nin antu, atawa ka isa nin bu na kadsenggay-senggay, na madakel benal i kataw nin a migkakataw, endu aden manga upama na manga sabut nin, na makin pedtalsek ka di pagidsa, na entu ba, na ya nin perlu ba kagina ya nin pagunutan na kiug a ginawa nin. Ka umana bu ka pedtutulun nu Allahu Ta'ala endu pangilay sekanin sa sabap, na midsa man. Na midsa antu apia ngin pan, na upama nu kuana kalawanan bun, na kagina ka kalawanan ka, na unut ka, paginugut ka. Na ya nin ikawalu, na kadsabapan a katadin bun, na amengka ittiba'u khutuwati syaitan. Ya unutan a taw, na endaw i manga sangkad a setan. Kagina setan man i da i pedsugu nin. Ya tabia endaw i upama na suang sa upama na agama-agama Islam. Na aden antu a ya nin edtalu na tig nin dikena man setan i paginugutan ku. Ka di man kainan. Kanu linu ka, dikena ya bu setan i setan a nidia nang kailay. Ka aden manga sayatin al-insi wal jin. Setan a manga jin endu manga taw. Aden pan antu matun ka setan a mibpantalun sa Levi's. Mibpantalun sa mong. Midtrak sa upama na Toyota mapia benal. Ugaid a setan. Kagina setan i manga galebek nin. Aden pan antu a setan, na setan aden antu a kamal. Aden pan antu a aden posisyon nin. Mapakay pan i aden antu a maya kapitan, atawa ka pulu nin pan a setan ba entu, kagina dikena setan intu ya, yosin antu ya setan i galebek nin. Ka entu ba i nan sa Qur'an sa sayatin al-insi wal jin, setan a manga manusia endu manga jin. Duken, dikena bun setan, ugaid setan i galebek nin. Ka suang sa manga upama na suang sa agama Islam i galebek nin. Namba i galebek a setan na suang. Na tembu antu ya mana setan bun. Na ikasiaw, na at-ta'assubu lil batil. Amengka su taw ka ya nin ipaninindeg na di ustu, ya pedtalun a ta'assub, na ngin, ya nin katampilan. Na endaw i dikena ustu. Na maigem ba niya ba, maya ba, na matadin ba niya ba. Na ika-10, na adamul isgha li nushi an-nasihin. Na amengka di panunuliman su manga indawan nu manga pamangindaw, na maegen. Katamu pan ka taw ka di makikineg sa indawan nu pamangindaw, aden antu madakel benal i pamangindaw. Ka maitu sa pedtalun ku antu, ped bu gaid i grupu nin antu atawa ka isa nin bu. Na subla kadakel kakineg nin a upama na manga pangindaw a dikena manga angangan bu, na di makikineg. Na entu ba na kagina tadin ba entu, katadin den. Na ya last a niya, na kasubla sa ped i uras tanu, na rufaqa'us su', kabakat sa manga di manga mapia. Na entu ba i dalil nin, na ngin i hadis antu sa nabitiala tanu antu a ped a kadsabapan a katutulu kanu taw na amengka ya nin ipamagayana i manga mapia, na endu sumumpia pan, na ya nin kelidan na rufaqa'us su', kabakat sa upama na di manga mapia. Na kadsabapan a katadin. Kagina ka maitu, na napupus i uras tanu na kasubla pan sa manga 4 ka minutus, na apia sia ba i bitiala tanu. Ka basi ustu nin antu, pangenin tanu sa Allahu Ta'ala na enggan tanu nin sa upama na paham a mapia, ka endu mapaham tanu su langun manga bitiala tanu sia. Na sukuran ku atawa pedsukur aku sa kanu manga suled ku, manga kaka ku, manga ali ku a pamakikineg atawa minilay, nakikineg kanu niya a live tanu. Pamalasan kanu nu Allahu Ta'ala su langun-langun niya ba manga galebekan tanu. Na mumbal sa kanu timbangan nu galebekan tanu a mapia sa gay a mauli. Na ya sia masela sukuran tanu na su Allahu Ta'ala, sinulut nin i na makambitiala tanu sa kanu niya ba uras. Insya Allahu Ta'ala na mauma niya a padian manem. Sa maya bun ba a gay na Ahad endu Isnin. Na mbitiala tanu man insya Allahu Ta'ala. Na last san, na pedsukuran ku su manga pagali ku, manga suled ku, manga babay a pedtanding sa kanu United, pamalasan nu Allahu Ta'ala silan. Kagina ka maitu na sia bu taman, sukur sa kanu langun, sa kanu, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.